Mbasha Studio. Sauti ya Mamlaka. Tajiri wa afya Tanzania ngima. Ng'witanage mbavu nene. Hey. Yabasingija malago i lyenili lulu. Yafunyiagwa na Sauti ya Mamlaka. Iti giki sauti ya majilaka. Sauti ya Mamlaka. I yeniyo makenga lukakupa lunyango kunu ikufukilaga. Nalolemelaga ginehe? Nalolemelaga na lwiligelo keyulilagwa ndu. Ng'wana Makatula. Ng'wana Makatula bukagi bunyamandama. Nao ng'waluponya mhembelo pama magongo. Noselemayi na ng'wana pagi ng'wiyambilije. Nato myunyama makondu. Tulisimiza ginehe? Tulisimizila nhambo luyangile no. Lelo lulikabipya mu nilago baguhumiji. Nalene kwati nandaka na kukakalaga nulwakalo cha kutwina twinaga tawahagete. Tuguhangiza miso. Iyo makenga lukakupa lunyango kunu ikufukilaga ntunde. Nalolemelaga na lwiligelo keyulilagwa ntumbi. Ng'wana Makatula bukagi kunyamandama. Nao ng'waluponya mhembelo pama magongo. Natanyama kinda mune na hikanza liloi. Ng'wana pagi ng'wiyambilije. Nato myunyama makondu. Ali butongi lugunipandiaga jilatu. Tulisimizila nhambo luyangile no. Lelo lulikabipya mu nilago baguhumiji. Nalene kwati nandaka na kukakalaga nulwakalo cha kutwina twina. Imulwa kusalimikile lu mu nilago. Bangi naliyo bakumya uko banyaja ntundu, kushilula o ng'waka biza nene mbula natayo. Nakufuma nayo. Nakufuma nayo. Che! Ola gonile chakwelemo, wene kawaida wakumanilile. Imbula poli kule chegungese. Ikalo chabacherele jile mulukutu, abale bijalo chajilukalelile. Kutehemako. Bangi naliyo bakumya uko banyaja ntundu, kushilula o ng'waka biza nene mbula natayo, kuhaka na kufuma nayo. Ola gonile chakwelemo. Simizaga tuje ng'wana lwelwe. Kawaida wakumanilile. Na bangi ikalo chabacherele jile mulukutu. Abale bijalo chajilukalelile, kutehema kokoye. Osamulwa lulu numlisha. Iyo yitungaga imbula yalukalaga buhagika. Hey. Imilelo shimilelo bana majengo lubakusalimika. Lulibangamila nabo loli lubalemeli wigwanja. Twanga, twanga, lekaga bupule. Yamkala miso. Unene nazoweya uko bupolu bulolo jitani bakijaga jitiko kalola gifashe. Inzi kujitaki. Inzi kwa mapembe. Iti ja kutimila lwenya. Ija kutimila seko ukahadikagwa mpaka akolwe posi nuji. Hakutukagulwe nuchilule. Otakagai. Aiseta lumamala litutakomikagwa. Jeniligisha lyakake. Tutibonaga. Tutibonaga. Amamlani lulu ise. Unene nazoweya uko bupolu bulolo jitani bakijaga jitiko kalola gifasheni tuwinzi kwa mapembe. Ikoni. Yakumanila nzi kutuho. Ija kutimila seko ukahadikagwa mpaka akolwe posi nujichilule. Otakagai. Aiseta lumamala litutakomikagwa. Jeniligisha lyakakeha. Tutihibonaga. masanja ginehe u myaji one? Wa masanja ukatuma mhola nose, ulindagilija. Na ng'wana Matuka lulu. Na ng'wana Matuka ngikulu yangile no. Shiku jakwila natamugishaga abahabi. Kanane namukumbula natina namuna. Kanani yanilanga. Ili kontena. Ili kontena. Kamole kulo cha miku. Kukenagula. Ya banhu. Masifa nakugeje ukubakulima. Natina shida ukukulisanya, natuhukokoi. Ukuhangwa ng'wa masanja papa Luchagula. Uwo ng'wa masanja ukatuma mhola nose, ulindagilija kushoka. Na ng'wana Matuka ngikulu yangile no, shiku jakwila natamugishaga abahabi. Kanane namukumbula natina namuna. Kanani yanilang'hanije ili kontena. Kamole kulo cha migunda ya banhu. Masifa nakugeje ukubakulima. Natina shida ukukulisanya, natuhukokoi. Usibukila pole pole lwinzi lukulu. Yabamla nili nili. Ke pande zote ja Tanzania. Ni nchi jirani a bene bakulitumamilaga. Bana Malawi ni Kenya. Mpaga Burundi, kibina jwenzi kumo nu Mkongo. Jaga mu Rwanda ni Uganda lulu. Ni ma Kenya uko bakanhindilaga simu mazuli du. Uhagigi tuna enjoy. Nubawila giki naliho nani TZ, naliho i Tanzania. Ndi nanghwe nu nkwelo nu ng'wana Kasomi u John. Ung'wizukulu Bilanda tasagile ise duhu, abanze kung'wibonde lya Morogoro. Nani mwingine? Tutajipostiaga no ma TikTok yise. Tukuumiza banhu mioyo. Bebe Lusanya. Ng'wefone ng'wana John ya ha Lufiji hanaho. Ya ha Jifimbo. Pole pole. Ng'wizukulu Kasomi. Itimage geti nziku ya ng'wa dada yeniyo, ya bupewa bumuli yeniyo. Igisijage ho nu ng'wefone usengelema. Helaga na ha Londondo ya ha Mpolo aho. Uganigisije hu Kayungilo. U ng'wana Mpaliga lulu. U mfumo wa ng'ombe lulu baba nkulu. Wigishe ho nilyoho. Tomanilije ututengele ko ng'ombe nyeusi. Pye nu nzu nayo Lugonda nu Masayu. Bebe Feya, ng'wana Mayeka ng'wizukulu Nega, shabiki one sana. Wikila pole pole tofa. Ziki gwa kucheyekela banamhala ubunuyu. Nuwebo kupande bo voko. Kosi. Hey. Ushoka lulu na hali ofisi lulu ng'wana yunge ya kimataifa. Ahali Katege lulu mzee Honorable alisoga. Hame mboga nduhu UTI. Kali safi. Katambukizaga memory ja banhu. Osugela, osugela, pole pole, ng'wana wa Mhindi. Nali na kagehu duhu balisha, namukumbukaga batima ng'ombe bichane. Nahamba mbangishage lulu. U ng'wana Lukelesha u Masele. Pye nili familia lyakwe ho lihamage. Shogaga na ha Jikonge, ukansange ho lulu ng'wana Samage u Chelehani. Kukugeto ku migongo ng'wenuyo. Nalikumaga hama nalikunumaga gongwa, nakujisagajaga muda. Nadakijaga buli ng'waka, guti ndimi o ng'ombe gete nang'hwe buli ng'waka u ndaki adakijaga gutigula. Natoshaga balisha ng'ombe lulu. Mbasha Studio. Baba Lao.